Bonjour à tous, merci d'être avec nous cet après-midi, enfin cette fin d'après-midi ici même à Bassin Labou, dans ce Parole d'artiste, où on a le plaisir de recevoir des artistes de l'Ouest, des artistes de Saint-Leu, ce fameux quartier trois lettres. Alors, on s'est toujours demandé pourquoi on appelle ça un quartier trois lettres alors que c'est une ville, Saint-Leu. Hein, donc, une ville trois lettres, hein, et pour m'en parler, mé avèk moin, Guy Noël. Koman i lé, Guy Noël ? Ben, lé la, dousman, dousman. I fé plézir d'èt la zordi. Mèrsi, bien sir, pa tousèl, hein, voilà, parske lé la osi, Martin avèk nou. Voilà. Koman i lé, Martin ? Ben, lé la, touzour la. Touzour kontan d'èt la. Martin, Martin. Poukoi si mon téléfone mi ékri Martin Miram, Miram ? Ben, sa, non, le promié morso la, non ? Dakor, koman... Donk, i vé dir, la lontan nou koné aou, parske si mon téléfone lé ékri, kan téléfone i sone, Guy Noël, hein, lé ékri Martin Miram, Miram. Ou pé kroir la vie konmsa, hein. Domoun pé kroir ke sé in bétiz, mé non. Sé parske nou la koni anou dopi bann promié morso. Dèk mi téléfone, ou koné tout suit. Ah, mi koné kisa lé Martin. Sé Martin Miram, Miram, hein. É se soir la, nou lé la isi, Bassin Labou, sé parske nou sa parl in ti pé de zot mizik, bien sir, hein. Oui. Zot sa zoué de tout fason la, se soir osi, an live, parske na pa mal de mizisien avèk nou. Se soir, nou va parl talèr de sé mizisien la. Guy Noël, Martin, nou la vi anou dèrnièrman ankor lor d'un après-midi festif shé in kamarad. Koman i apèl ankor, Thomas ? Lé Lin, sé Lé Lin, voilà, dan lé o de Saint-Leu, la. Saint-Leu, ouais. Pa tro dan lé o kan mèm, hein. Ouais, ouais, ouais. I fo fé le tour in ti pé dan lé o, in ti pé le tour. Mé nou la fé la kuizine laba shé li, hein. Oui, oui. Ouais, super bien. É té in super moman, hein. Ouais. Super moman. Le jardin d'Anna. Hein ? Le jardin d'Anna. Ah, oh, oui, de Diana. De Diana, pardon, de Diana, pardon. Nou fé ali in ti koukou, hein, ki rogard anou, hein. Mé nou va komansé par Guy Noël, Guy Noël, hein. Oui. Parske, ah, ou, na in bout tan nou la pa vi aou. Ben oui. Konbien de tan la dernièr foi ou la vni isi ? Ah, mé dernié foi, dan 2 zan, mi kroi. 2 zan, alor. Ouais. Koman ou pé, pandan 2 zan, pa vni oir anou ? Non, mé apré, ou koné, lavé d'ot shoz a koté. Ben, nou té zoué touzour la mizik. Anfin, mé apré, té poin tro le tan pou mont isi osi. La pa u d'ot nouvèl shanson pou vnir prézanté shé Kanal Austral ? Non, lavé, mé solman nou té prépar plis o nivo le group. Mintnan, kom nou la fé in group avèk, ben, moin èk Martin, nou la mont in group. Ouais, vo mié sa va tousèl, Martin sa tousèl, moin sa tousèl. Mé mintnan, nou la fé, nou la asosié anou, fé in group. Dalon Dubuisson. Voilà, koman i di sa, ou ta, dernié foi, koman té la-o, a koté ou la ? Les Dalons de Dubuisson. Nou la mont la-o, a Dubuisson. Oui. Hein, nou la mont la-o, ouais, ouais, sé in ti kartié, sé in ti kartié, voilà. Ah, mé domoun la romarké, di Martin i roul vit, hein. Exactement, exactement, hein. Zot lé isi dan le mèm kartié, hein. Oui, oui, a koté mèm, oui. É donk, sé pou sa ke zot la mèt le non de Dubuisson, hein, dan Dalon Dubuisson, les Dalons Dubuisson, ouais. Sé dan le Saint-Leu laba. Oui, oui. Hein, é la, zot lé la. Le group o gran konplé, zot la batèr, zot la pianis, é ben, Martin lé pianis osi, hein, batèr, basis, voilà. Osi, gitaris é tousa. Voilà. Tout le moun lé la, hein, se soir, hein. Se soir, tout le moun sa fé de la mizik des Dalons Dubuisson, voilà. Hein, voilà, hein. Tout bann morso ou shant aktièlman la, sé touzour dé shanson ke ou la ropri dopi avan, épi d'ot nouvèl la, oubien sinon, ou la arété, ou la stagné in ti pé, parske mi koné ke ou lé in gran shantèr d'égliz, ouais. Oui, voilà. Ou shant bokou dan, oui, voilà, mizisien, oui, mizisien dan légliz, dan légliz. Shantèr, voilà. Mé apré, la mizik, sak mi la shant se soir, sé dé mizik i dat kan mèm. Sé apépré 25 an, apépré, sé mizik-la ki égzis. Ah ouais. Ah ouais. Donk, bon, ben voilà, se soir, ma la romèt sa, renouvèl ali. Ben, an mèm tan, kom le 20 désanm i aprosh osi, ben, ou koné, ben, nou la lans sa aswar pou fé plézir in pé le pèp rényoné, kom i di, voilà. Dakor, dakor, lé bon, ben, ékout, nou sa rogard sa tout de suit, hein. Sa va retourn tout de suit sur sèn laba. Ok. Épi apré, nou sa fé tout de suit sèt shanson-la, hein. Ok. Nou va rovnir apré pou prézant in ti pé le bann mizisien, koi, hein, lé bon ? Ok, lé bon. Hein ? Alé, à tout de suite. Zordi 20 désanm, alon kraz maloya. Zordi 20 désanm, nou tout alon rasanblé. Anou kréol, nou yèm lanbians, sirtou le 20 désanm. Alon nou tout pou kriyé, viv la libèrté. Zordi 20 désanm, alon kraz maloya. Zordi 20 désanm, nou tout alon rasanblé. Anou kréol, nou yèm lanbians, sirtou le 20 désanm. Alon nou tout pou kriyé, viv la libèrté. Inn i trap kayanm, lot i trap roulèr. Nou di zordi le 20 désanm, nou sak anou maloya. Inn i trap kayanm, lot i trap roulèr. Nou di zordi le 20 désanm, nou sak anou maloya. Zordi 20 désanm, alon kraz maloya. Zordi 20 désanm, nou tout alon rasanblé. Nou kréol, nou yèm lanbians, sirtou le 20 désanm. Alon nou tout pou kriyé, viv la libèrté. Zordi 20 désanm, alon kraz maloya. Zordi 20 désanm, nou tout alon rasanblé. Nou kréol, nou yèm lanbians, sirtou le 20 désanm. Alon nou tout pou kriyé, viv la libèrté. Inn i trap kayanm, lot i trap roulèr. Di zordi le 20 désanm, nou sak anou maloya. Inn i trap kayanm, lot i trap roulèr. Di zordi le 20 désanm, nou sak anou maloya. Zordi 20 désanm, alon kraz maloya. Zordi 20 désanm, nou tout alon rasanblé. Anou kréol, nou yèm lanbians, sirtou le 20 désanm. Alon nou tout pou kriyé, viv la libèrté, solo. Dagariga, li la arivé, li la tir anou dan lésklavaj. Dagariga, li la arivé, li la tir anou dan lésklavaj. Sa Dagariga, li la arivé, li la tir anou dan lésklavaj. Dagariga, li la arivé, li la tir anou dan lésklavaj. Zordi 20 désanm, alon kraz maloya. Zordi 20 désanm, nou tout alon rasanblé. Anou kréol, nou yèm lanbians, sirtou le 20 désanm. Alon nou tout pou kriyé, viv la libèrté. Zordi 20 désanm, alon kraz maloya. Zordi 20 désanm, nou tout alon rasanblé. Anou kréol, nou yèm lanbians, sirtou le 20 désanm. Alon nou tout pou kriyé, viv la libèrté, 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 viv la libèrté. Mèrsi, mèrsi, Kanal Austral, nou lé la. Mèrsi. On est encore ici même à Bassin Labou, après cette chanson. In morso té parl de koi, la ? Ben, sé la fèt 20 désanm. Kom la, sé le 20 désanm, isi La Rényon, sé fèstif. On parl bokou de la libèrté, dan tan lésklavaj, tousa. Donk, sé in shanson, i parl lésklavaj, i parl fèstif, i parl du 20 désanm, alor, isi La Rényon. Dakor, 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 lé bon, alor, hein. Martin, qui fait partie aussi de ce groupe-là, Martin, les Dalons Dubuisson. Dubuisson, ouais. Hein ? Ouais. Kan domoun i ékout sa é ki fé pa atansion, i di, bon, in dalon dèrièr buisson, koi. Dubuisson, anfin, in dalon in pé kashèt dèrièr tout zèrb. Ben non, sé pa ditou sa, hein. Dubuisson. Dubuisson, sé le nom de la rue, d'un quartier. Quartier, ouais. Ouais, ouais, ouais. Na lontan té vé fé in group, té la, ouais. Ben, nou abit la, moin é Guy, nou abit la, ben, donk, avèk, bon, lé mizisien osi, hein. Tout à fait normal que le groupe i apèl konmsa. Voilà. Le Dalon Dubuisson. Ouais, ouais. É ou, Martin, ou shant tout bann shanson, tout kom Guy Noël i shant tout bann shanson. Na dot artis konmsa dan se group-la ? Ben, nou lé ouvèr, nou lé ouvèr dot propozision. Sirtou, i mank anou, ben, pétèt in voi féminine. É nou èmré élarzi anou an group. É tousèl, sa va, mé an group, pou linstan, zot la ke lé dé voi, hein. Voilà. Sé sa, lé dé voi du group, hein. Voilà, sé sa, hein. Ouais. Sé sa, hein. Dakor, hein. Mé nou va antann in ti kou de voi osi, hein, in shanson. In nouvèl shanson, sa, ma linprésion ma zamé antann se morso-la. Non, sé pa, ouais, dizon sé nouvèl, ouais. Ben, non, non, i dat in an, oui. I dat in an, ouais. Ouais. Ou zamé shant ali isi an live, de tout fason. Ah non, isi non. Zamé, zamé, zamé. Koman i apèl morso-la ? Sé la vi. Sé la vi, ah ben oui, sé la vi, hein. Sé ékri sa ? Ben, moin mèm. Hein, ah, okin madam. Non. Non, parske moin té an diskit avèk kèlkin ke mi èm bien la dèrnièr foi, la, ou koné bien, in pèrsone ke mi èm bien. Oui. É nou dé té an kozé, té, nou di konmsa, té, nou èm bien out madam, hein. Oui, oui. Di, sé tèks-la, la, hein, Martin, lé sir ke sé bon, mé néna kan mèm in ti konotasion féminine dèrièr. Hein, on a l'inprésion vréman ke ou la inspiré in ti pé, oui, oubien ke lé tèks osi. Linspirasion, oui, linspirasion, oui, ben, i vien d'in véku, de la vi, ouais, konm i di, épi normal, kan ou lé dan out kaz, alor madam lé avèk ou, eh ben, shakinn i donn in ti pé son avi, hein, shakinn i donn in ti pé son tèks, é kan inn i ékri, anfin, ou mèm ou ékri pétèt, hein, eh ben, non, sé moin ki ékri, sé moin, mé mi lé inspiré de sak nou vi, de tout sa, koi. Li di, bon, li èd amoin son koté, moin mi èd ali mon koté, é nou avans ansanm. Bien sir, hein. Fé in ti koukou a madam Martin, parske madam Martin i fé dé bon gato ke nou la manzé talèr. É konm touzour. Mé osi donn in bon kou d'min a mésyé Martin pou lékritir de sé shanson. Nou va alé fé tout suit sèt shanson-la. Ou la di amoin, i apèl Sé la vi, hein. Sé la vi. Épi nou va revnir pou parl in pé de sé bann mizisien-la. Lé bon ? Dakor, hein ? Alé, a tout suit. Ti pé fé otan ke ti vé, lo moun va pou touzour, na zamé asé. Ti pé donn azot toultan, konm rékonpans, ti sagrin kozman. De kèr ti èm rann sèrvis, zot la pa konsidèr até. Mèm si ti èm bien doné, lo zour ke la pasé, ta pas pou lo pli mové. Mé sé la vi, sa lété prévi. Mé sé la vi, oh. Mé sé la vi, pèrsone lé profèt dan son péi. Mé sé la vi, sa lété prédi. Mé sé la vi, oh oui. Mé sé la vi, bien avan nou, sa lété insi. Mé atann pa kan li fine parti, pou alé kri partou ke li té zanti, toi té yèm ali. Parske laba dan paradi, li konprandra pi tout sak té va di. Mé atann pa kan li fine parti, pou alé kri partou ke li té zanti, toi té yèm ali. Parske laba dan paradi, li konprandra pi tout sak té va ékri. Akord touzour lo pardon, mé fé atansion ton frékantasion. Mé n'an fé pa ton proshin, tann ali la min kan li na bezoin. Mé aport in pé de rékonfor a ton bann pros, mé ke lé dan dézéspoir. Mé rès dési santié lamour, lé ti zès tou lé zour, lé myé ke dé gran diskour. Mé sé la vi, sa lété prévi. Mé sé la vi. Eh oui. Mé sé la vi. Pèrsone lé profèt dan son péi. Mé sé la vi. Sa lété prévi. Mé sé la vi. Oh oui. Mé sé la vi. Bien avan nou, sa lété insi. Mé poz anou shakinn la késtion, kosa nou la fé pou aport in améliorasion ? Dopi le tan ke si la tèr nou tourn an ron, nou rod mèm la bone direksion. Mé poz anou shakinn la késtion, kosa nou la fé pou aport in améliorasion ? Dopi le tan ke si la tèr nou aranz mèm nout sitiasion, é nou oubli ke nou lé an mision. On est encore ici même là, de retour après cette chanson, hein, de Martin. C'est la vie, c'est la vie, hein. Ouais. Martin, c'est la vie, c'est... Ben, sé la vi, rakont aou, ben, sé sak i spas dan la vi mintnan, parske moin, mi voi, é ben, sé mon istoir, sé listoir de tout le monde osi, hein. Ou la fé sa an séga, ou la bien avèk in ti konotasion in ti pé reggae dèrièr, la ? Ben, mi shant séga, sé gay. Sé gay. Mi, oui, sé gay osi, hein. D'ayèr, la, moin néna in nouvo, i doi sortir la bientôt pou, avan lé fèt, la. Séga, sé gay. In popouri sé gay. Ah bon ? Dakor. Ouais. Sa, ou yèm sa, hein ? Ah ben, mi yèm bien. Ah, ou yèm sa, ou yèm sa. Guy Noël, non. Guy Noël la toujour été dan le séga, dan le machin, hein ? Ah, ou yèm sa, le séga, hein ? Oui, oui, toujour le séga, avèk séga maloya, konm ou la antandi se soir, ouais, donk, nou zoué plis dan se stil-la. Ouais, ouais, ouais. Voilà. Apré, reggae osi. Bien sûr, bien sûr. Dé reggae osi, voilà. Guy Noël, ou néna in fakilté ke la, bonpé de jan ki rogard anou la poin, sétadir ke ou ariv a shanté an fézan de la bas. Ben oui. Hein, parske ou lé basis dan le group osi, hein. Lé trè konpliké de shanté é fé de la bas an mèm tan, parske nou koné ke Martin i koné li, hein, parske souvan nou koz de sa, nou dé li. É osi, lé basis. Oui, non, parske, oui, mé in ti pé basis osi, mé mi gingn pa tro shanté, donk du kou, erèzman d'ayèr, parske sinon, fé la bas é shanté an mèm tan, parske kan ou sé ke la bas lé dékalé du shan, voilà, é lé kalé avèk la batri, voilà, ki li mèm lé dékalé de la ritmik. Voilà. Bounoi, lé konpliké pou demoun ki ékout anou é ki fé in ti pé de la mizik, hein. Néna, mi sé pa kisa i gingn fé du piano debout, mé néna dot i gingn fé de la bas debout é shanté an mèm tan. Voilà, ouais. Hein, ah, ou gingn fé de la bas. I trouv pa bonpé sa, hein. I trouv pa bonpé, i trouv pa bonpé. Na pa bonpé de moun i gingn shanté é fé de la bas an mèm tan. Ah, ou gingn fé sa. Oui, mé apré, sé lespérians osi, lespérians, labitid, sa fé dé zané. Mé apré, sé ke de bone shanson, oubien sinon ou pé fé sa osi sur dot shanson ? Dot shanson osi. I zèn pa. Non. Lé pa in problèm. Sé pa parske ou la antréné, ou bien antréné, antréné sur Non, mé sa, i dat dopi dé zané ke moin lé basis, moin la abitié avèk mon bann shanson de zoué si la sèn èk zoué la bas, é avèk lé shanson. Mé la, parske fo néna dé sèrvo, la. Anfin, néna in lob droit, in lob gosh, mé la, ah, fo néna dé lob droit é dé lob gosh, parske ou koné kan out min i fé in not de mizik, la voi i fé pa la mèm not de mizik, Non, non. hein. I fé, lé diféran, ou koné, Martin, lé konpliké. Hein, voilà. Non, mé apré sa, ou na sak i apèl dé prédispozision, sétadir ke ou lé in pé gaté dé dié, ou la. Ben oui. Non, mé lé konmsa, mé... Lé konmsa. Ouais, mé apré, ou koné, la mizik, sé dan le san, lé la, voilà. Ouais, ouais. Ouais, la bas, ki soi gitar, ki soi batri, tousa, mi... Ou adapt aou. Mi adapt aou, voilà. Ou adapt aou. Ou lé in piès adaptab. Voilà, voilà. In piès adaptab, hein. Nou va ékout aou tout de suite, alor, si ou lé in piès adaptab, hein, avèk in shanson, la. Dézièm shanson k'ou la fé. Oui, dézièm shanson, sé Mon pays. Mon pays, sé, i parl de La Rényon, ke nou, vréman, nou sé in il, déza, kan nou lé isi, déza, kan ou gard ousa landroi nou tonm, é nou lé, mé lé super déza, voilà, La Rényon, sé in il, é tout le moun i vé konèt La Rényon, mèm lé zétranzé i vé konèt La Rényon isi. Mé moin, ma fé sèt shanson-la, ben, pou fé plézir a nout il, fé plézir a tout le moun, bin, konmsa, voilà. Ouais, dakor, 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 dakor. Nou sa fé sa tout de suit. Ok. Lé bon ? Oui. Hein ? Alé, lé parti. Mon péi la lé bien zoli, moin lé dan in paradi. Solèy, la limièr i klèr dan tout la vi. Mon péi la lé bien zoli, moin lé dan in paradi. Solèy, la limièr i klèr, anon lèv pou la pé. La pa bezoin fé la pousièr, fé la pé mé pa la guèr. Si domin la limièr i klèr dan lo kèr réyoné, lévolision fine arivé, i fodra trouv in manièr. Si domin la limièr i klèr, anon sant pou la pé. Yéba ! Isi dan mon péi, la ras lé mélanzé. Lo noir, lo blan lé ansanm, i marsh la min dan la min. Isi dan mon péi, la ras lé mélanzé. Lo noir, lo blan lé ansanm, i marsh la min dan la min. Yéba ! Mon péi la lé bien zoli, moin lé dan in paradi. Solèy, la limièr i klèr dan lo kèr réyoné. Mon péi la lé bien zoli, moin lé dan in paradi. Solèy, la limièr i klèr dan lo kèr réyoné. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Isi sé La Rényon, mon frèr. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Anon sant pou la pé. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Anon sant pou la pé. Mon péi la lé bien zoli, Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Isi sé La Rényon, mon frèr. Mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli, mon péi la lé bien zoli. Anou shant pou la pé. Toujours ici de retour après cette chanson de Guy Noël, hein. Une chanson que ou la ékri dopi konbien de tan, sa ? Ah, mé sa, i dat parèy. I dat osi. Oui, tout lé shanson. Mé ou la dé nouvèl osi, shanson ki vien de sortir la, dé nouvèl shanson la. Non, mé sé dé zansien shanson ki la pankor sorti, mé moin, mi romèt sa sur, voilà. Ah, o devan de la sèn konmsa, parske sé dé shanson ki, dan le tan, la pa u lokazion de sortir, parske, voilà. Oui, parske mi koné, parske ou lavé tro pou sortir. Voilà. Hein, donk sé pou sa ke nou néna in pé la ras a la trèn. Voilà. É donk la, sé lokazion. Ouais, lokazion de mèt sa an devan, mèt sa an devan de sèn, konm di, ke le moun i voi, i antann, voilà. Ke mèm i shant pa rienk la sézon zat, zatanta, konm di, la fèt la salèd, tout sa la. Ouais. Donk moin la dot morso dèrièr, na dé reggae osi dèrièr, bin voilà. Dakor. Mé apré, fé mézir, fé mézir avèk Martin, avèk le group, tout sa la, bin nou, sé avansé, dousman, dousman, voilà. Ouais, avèk Martin, oui, bien sûr, zot dé, sé in gro kolaborasion dopi lontan, zot dé, hein. Ouais. Zot dé, zot antann azot bien dopi lontan, hein. Oui, bin, li la pa ézité a èd amoin koman la démaré dan la shanson non pli, hein. Néna kèlk zané kan mèm pou la démaré, hein. Voilà, voilà, mé mi rapèl dan le tan, anfin, sé pa Volèr Kabri, Volèr Kabri, li ariv apré, mé o dépar, Miram, sété inn de nout promié shanson, hein, é sa la mark tout lé zéspri, sa, hein. D'ayèr, si mon téléfone, la ékri Martin, Miram, Miram, hein, konmsa. Donk, la kolaborasion zot dé, sé, ouais, pou moin, li sé in vié mizisien parske, bon, ma koni ali, bin, li té déza formé ladan. Moin, moin té pa, moin té shantèr plito ke mizisien, é la èd amoin, li, dot kamarad osi, mé an partikilié, ouais. Ouais, ouais. É bon, sa, mi oubli pa, ouais. É donk, sé in plézir de travay avèk li zordi. Bien sûr, nou va fini dan in ti linstan avèk in shanson de ou mèm, hein, mé ki dan zot dé la, ki di in ti kou kisa té vé sur sèn la, kisa sé le batèr la, kisa sé se pianis la, kisa sé, anfin, pianis, ou koné, le gitaris, par égzanp, ki, déza, le batèr, sé ki ? Bin, le batèr, sété Jean-Yves. Ouais. Jean-Yves té a la batri. Ouais. É apré, navé Néné dèrièr osi. Zot i koné azot dopi lontan. Oui, oui, Jean-Yves, oui. Koné ali, bin, apré, navé Néné. Ah, laba, hein ? Non, mé pa laba, hein. Voilà. Apré, navé Néné osi, ou koné Néné, voilà, la gitar. Néné Dieudonné, hein. Dieudonné, voilà. Bien sûr, ki lé le batèr ki souvan lé avèk nou isi, ki zoué dopi dé zané avèk nou, é ki lété osi le gitaris de Jean-Paul Vanné. Oui, voilà. Fo pa oublié, hein, kan mèm, hein, parske a shak foi, nou néna in ti mo a dir a Jean-Paul Vanné, paix à son âme, ke sé li, oui, ke li ékout anou, mé Néné lété osi in dé gitaris de Jean-Paul Vanné. Ouais, mé mintnan, li la intèg le group avèk nou. Ouais, ouais, ouais. Voilà, li lé avèk nou mintnan. Apré, néna mon garson Avery, ki lété o pèrkision. Ouais, ouais. É apré, moin mèm a la bas, é apré, bin, Martin, voilà, shan é klavié, voilà, devan. Ouais, ouais, voilà. Ouais. In ti group ki fonksionn bien aktièlman, la, avèk zot, si, si. Mé la, nou début mèm, donk, i fé apépré in an é dmi, apépré in an, in an é dmi. Ouais. Mé donk, nou début ant nou, alor, hein. Bin ouais. Mé, é, anfin, la, lé dalon di buisson, hein. Mé la, nou komans mèm, mé bon, sa va. Ah ouais. Ti dousman. Dousman, dousman. Konm la, lé pli fasil d'avoir dé kontra, i fo kour in pé partou pou gagné. Bin, nou éspèr ke le group va avansé, mé vo mié nou prépar bien, prépar bien lé shoz pou avansé pli tar, voilà. Bien sûr, bien sûr. Voilà. Mé sa, lé répétision, sé tou lé zour ? Tou lé semèn ? Non, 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 non. Une fois par semaine ? Une fois par semaine, bin. É kèl zour ? Le mardi. É tou lé mardi soir. Ouais. Oui. É i fé sa ousa ? Kèl landroi ? Chez Martin. Chez Martin ? Oui. Ah, dakor, dakor, dakor. I fé in pé dézord, donk, Non, mé in ti lokal sonorizé. Kisa i fé kui manzé le soir, la ? Pa oblizé, lé pa oblizé. Ou la vi la kuizinié. Ouais, lé pa oblizé. Sirtou kan ou voi Guy Noël kuiziné, parske Guy Noël la kuiziné pou nou zordi, sa, in pat koshon a la vaniy, kan mèm, hein. Ouais. In pat koshon a la vaniy, hein, voilà. Lé fasil pou trouv le kuizinié. Ouais, nou la kuiziné isi, hein. Sé bon, ma késtion lété in ti pé bèt kan mèm, Martin, hein, parske kan, ki kuizine, lé normal k'èl kuizine, mé bon. Ouais, ouais. É pi, du kou. É voilà. É dan lé zantrènman, zénéralman, parske le problèm dé group a La Rényon, sé ke défoi, i dir 6 moi, i dir 8 moi, i dir 1 an, é apré, le group i disou in ti pé parske la in pé gingn dé zantrènman, la in pé gingn. Zot, se problèm-la, i égzis pa parske zot i fé parti d'in ti kartié. Voilà. Tout le moun lé a koté. Ouais. Eh, pa bezoin fé 10 kilomèt, 20 kilomèt pou arivé shé ou. Oui, oui. Tout le moun lé dan le kartié du Buisson. Oui, voilà. Dan lé O de Sin-Louis. Oui, oui, Sin-Louis, ouais. Mi koné, parske moin la mont avèk Martin laba, ma suiv ali, té roul vit, solman, hein. Té roul vit. Ali, kan li pran son loto, li mont la, ouais, ouais. Amoin, Porsche Cayenne dèrièr, mi suiv pa li, ou rann kont, kan mèm. Non, mé li koné shomin. Li koné shomin, moin, mi koné pa, donk sé pou sa. Martin, ou va fini sèt émision-la avèk nou, avèk in dèrnièr shanson, la. Oui, bin, la dèrnièr shanson, sé Sin-Leu. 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 Bin, la vil. Na lontan sa, Sin-Leu, non ? Bin oui. Hein, konbien zané morso-la ? Bin, moin la zamé fé sa an live isi, moin. Zamé fé an live, mi koné, mé le morso la i égzis dopi lontan. Bin oui, sé mon dézièm album, mi kroi. Dézièm album, ouais, ouais, ouais. É ou parl de la vil de Sin-Leu. Bin voilà. In vil ke mi èm bien. Voilà. Mé mi pans ke dan tout bann shanson la, touzour parl de la vil de Sin-Leu, hein. Ah, bin, la dèrnièr, bin, ouais, ah, ou la, lé trè sinp, hein. Ah oui. Comme dirait quelqu'un dans le film de Black Panther, où les fidèles à celui qui s'assoit sur le trône et qui, qu'importe celui qui est assis sur le trône. Ouais. C'est-à-dire que le maire, il change, il peut changer, pas changer. Martin lé fidèl à la mairie de Saint-Leu. Moin lé né la. Mé oui, parske ou travay la mairie de Saint-Leu. Ah. Donk, ou lé shofèr, ou lé anployé à la mairie de Saint-Leu. Ouais. É qu'importe qui s'assoit sur ce trône-là, ou lé fidèl. Voilà, zoué football la vi. Lékip dan la vil, é bin, donk, oui, la, alé, voilà, hein, pou retrouv sèt sitasion-la, mé ranvoi azot vèr le film, le Black Panther numéro 1, hein, le numéro 1. Ouais, mé nou na osi dé ti référans sinématografik, hein, kèlkefoi, hein. Nou sa ékout sa tout de suit. Ah, bien sûr. Hein, Saint-Leu. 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 Bin, mé Saint-Leu. Sur Madi Buisson. Voilà, voilà, in ti mo pou finir, bin, voilà, mi voudré remèrsié aou Jean-Claude déza pou sèt zourné, é pou l'interview avèk nou, moin é Martin. Mi remèrsi aou, ke lé vréman super isi, touzour. I sanz pa konm i lé, i rès konm i lé isi. Bin, nou sra touzour dakor d'èt la avèk ou, de vnir kan nou gingn osi, parske lé pa fasil, lé trè loin osi pou nou, dan l'Ouest. De vnir isi. Mé mi èspèr ke la proshèn foi, ou va ni fé in kou in émision koté nou laba. Non, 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 mésyé laba, la, la fine di amoin konmsa, mi oua ali la, ou koné mésyé la, koman i apèl li, di son non la, hein ? Nani. Nani. Ouais. La fine di amoin konmsa. Audi. Audi, la di amoin konmsa. Pa konm la voitir, tu vois, hein. Konmsa, la proshèn foi, nou fé in émision shé li, hein. Ouais. Fé in ti émision shé li laba. Ou koné kisa li lé ? Apré, voilà, la. Ou koné kisa li lé, koué, ton momon ? Non, ah, son bofrèr, sa, non. Ah, sé mon neveu. Son neveu an plis. Ti koné pa si Martin lé in pé vié konmsa. In vié gramoun, sa, Martin. Bon, Guénola, in ti koukou a fèr a ki, voilà. Voilà, in ti big up a tout le monde, La Réunion, dan l'océan Indien. Tout i koné, i koné anou, i koné amoin, voilà. É apré, in big up osi a tout lé zan dan la koral avèk moin, avèk ma fanm, ma fiy. Koral de Saint-Leu. Koral Saint-Leu, oui. Oui, légliz Saint-Leu, oui, La Salette. Oui, ah ouais. Apré, avèk tout le monde ki koné, tout la fami. Apré, mi souèt banna, bin, bonne fête de fin d'année pou tout le monde, voilà. É bon, alor, é in bonne année 2025 osi, kan mèm, hein. Voilà, voilà. Voilà, Martin osi, in bonne fête de fin d'année, in bonne année. Parèy, parèy, bon, koman di aou mèrsi, tout le tan mi di aou sa, pou sak ou fé pou nou. Ouais. Hein, pou sak ou fé pou nou, pou lé shantèr an zénéral, mé pou nou mèm, mé parske san Kanal Austral, mi voi pa koman nou noré pi fé konèt anou. Mi voi vréman pa koman nou noré pi fé konèt anou du piblik, hein. Nou la anvi de pas in pé la pa mal, parske nou na in bonpé d'moun ki fé konèt azot, hein. Koukou a Télé Kréol, par égzanp, fé in ti koukou a Télé Kréol, hein, Thierry Araye ki rogard anou, ki fé osi in gro travay osi, hein, pou lé zartis de La Réunion, hein, osi, hein. Non, mé ali osi, ali osi, hein, Thierry Araye, bon, mé in gran rèspé pou li osi, hein. Réunion Première osi, ki fé bonkou de shoz pou La Réunion, hein. Sa, sèl-la, nou, Antenne Réunion, mi koné pa tro parske sèl-la, li, nou koné pa, nou pé pa dir, nou parl pa de li parske, bon, li parl pa de nou non pli, alor. Li parl pa de nou, nou parl pa de li. Mé bon, par kont, ou la, mi lé dakor avèk ou, hein, ke kan ou di nou fé bonpé de shoz osi, nou lé pa tousèl, hein, parske nou lé osi, voilà, nou na osi in ot shèn de télé, ki, sak i apèl lé ti shèn de télé, Télé Kréol, Kanal Austral, hein, mé ti shèn de télé, mé ki fé bonpé de shoz pou lé zartis de La Réunion, hein, ki èm lé zartis de La Réunion, ki fé bonpé de shoz pou lé zartis de La Réunion kan mèm, hein. Voilà, voilà, Martin. Hein, nou parl de Saint-Leu mintnan. Thierry i koné osi ke... Bien sûr. Li koné ke nou i èm ali, de tout fason, hein. Bon, mé la, sa, ou lé sur Saint-Leu, mé par kont, mi vé dir aou, pou laksésibilité, pou zafèr konm li, si mi apèl Jean-Claude, mintnan, tout suit. Ah, ouais. Konm li vien di talèr, la, Miram, li Miram, lé marké Martin, Miram, Miram, tout suit, li réponn, si li la pa réponn amoin, li rapèl amoin dan la zourné, hein, sa. Non, si li apèl amoin, mi réponn pa li, mi rapèl ali apré. Voilà, voilà, moin, mi lé konmsa, moin, hein. Lès pa moun konmsa, machin, mi rapèl, hein. Sof apèl pa moin, sé niméro privé, mi gingn pa rapèl de tout fason, hein, mé la, Martin, hein. Mé apré, bon. In zour, fodra ou vien isi pou shanté vréman sèt shanson Miram, Miram la. Ouais. Épi shanson Volèr Kabri, parske ou na dé fan la-dsi, ou na dé fan su sé shanson la. Ah oui. É mi parl pa ke dé fan de la télé, mi parl dé fan d'isi, hein. Nou na, par égzanp, Toto, par égzanp, ou la vi, nout shèf kuizinié ki lé isi, ou la vi, ou koné Toto, Toto, in kamarad aou osi, zot i zoué football ansanm, hein. Oui, oui. Toto, a shak foi ke mi parl ali de Martin, li parl amoin de Volèr Kabri, li parl amoin de Miram, Miram, Volèr Kabri. Miram, Miram, hein. Sé li i èm morso Martin, li i èm sa. Ti koukou a Toto ki rogard anou osi, hein. Bon, koukou a tout lékip, tout lékip Kanal Austral. Donk nou lé tèlman bien resu isi, é nou san anou shé nou, koi. Bien sir, bien sir. É zot lé shé zot isi. Ah, bin, i fé plézir, i fé plézir de nout par, de nou sa, hein. Lé bon. É noubli pa, hein. Apré, bon, parèy, hein, mé, bin, si nou revoi pi, bone fèt, bone fèt a tout le moun. La, dèrnièrman, mi voi Kanal Austral, sa va partou, in pé partou. An Frans, an Martinik, an Guadeloupe. Voilà, mé parèy, bone fèt a an Guyane osi. Tout le moun ki rogard anou la, ki, bin, ki koné, ki va konèt ou ki koné Martin par le biais de Kanal Austral, koi. Dakor. É Guy Noël, bientôt, lé dalon du buisson. Bien sir, ok. Mèrsi bokou, hein. É mèrsi, mèrsi ankor osi, bone fèt aou avèk tout lékip. Lé bon. Bin, nou nou retrouv lané proshèn parske nou fé parti de sé dèrnièr émision anrozistré an 2024, la, isi. Ah, dakor. Mi kroi mèm ke zot la, la dèrnièr émision, la, anrozistré an 2024. La pi apré, hein. La pi apré, nou retrouv solman an 2025, la, mintnan, hein. Ouais. Lé bon ? Ok, alor, nou fini avèk sèt shanson-la, épi apré, nou retrouv in proshèn foi, Guy Noël. Lé bon ? Ok, bin, mèrsi. Lé bon, Martin. Mèrsi. Bientôt. Mèrsi ankor. Mèrsi ankor, bientôt. Lé bon, ok. Alé, au revoir. É koman ne pa dir mèrsi a Richard ki lété pasian avèk nou tout lapré-midi pou lé zanrozistreman mizikal, pou sèt interview-la, pou miksé an post-prodiksion é tout nout voi osi, parske défoi, nou néna dé voi ki dékone in ti pé, hein. Li rekonn nout voi, li, hein. Ou voi, kan in voi i dékone, li rekonn. Mi koné pa si le mo i égzis, hein. Lé pa grav, hein. I doi égzisté. Lé pa grav, hein. Richard dèrièr, Richard dèrièr, noubli pa li. Li okip, li. Nou laba, noubli pa li non pli, hein, Richard. Voilà, voilà. Bin, anou, nou retrouv la proshèn foi. Tout lékip, mi sit pa tout lé non, parske tout, le Bernard ou le Calix ou lot, tout sa, la, si mi sit pa, tout lékip, lot koté laba, tout lékip. Lot koté laba, la, ékout sa. Bin, apré, mi fé, oui, moin, mi oubli a shak foi lé zan Sin-Lé, bin, partou, hein, pa ke Sin-Lé. É di amoin souvan, bin, fé azot in ti koukou parske néna bonpé de moun i rogard Kanal Austral, é i domann amoin, bin, kan, néna lontan ou la pankor monté, lontan ou la pankor fé, bin, di, fé anou in ti koukou, sé rès lé zan ke mi koné, parske lokazion, mi fé sa tout La Rényon, tout, partou ayèr, mé tout La Rényon, tout marmay Sin-Lé, tout sa, bin, fé azot in gro koukou, in gro koukou. Lé bon. Ah. Ok, alor, mèrsi bokou, Martin. Oubli pa zot ditou. Mèrsi, Martin. Mèrsi, Guy Noël. Nous, on se retrouve la semaine prochaine dans une nouvelle émission. Non, non, non. Nous retrouve l'année prochaine, en 2025, dans une nouvelle émission. Mi souèt azot osi, comme tout le monde, comme Guy Noël, comme Martin ici, une bonne année 2025. Et nous aurons encore l'occasion de souhaiter azot sa pendant tous ces mois, ces mois de décembre, mois de novembre, et peut-être jusqu'en janvier aussi, qui sait, i koné, hein. Allez, à la semaine prochaine pour de nouvelles émissions Parole d'artiste, toujours sur Kanal Austral. Sort shomin di Buisson. Oui, moin sé in marmay Sin-Lé. Moin mi shant, mi dans. Mi vé fé pou tout son bann zabitan. Mi mèt tout mon kèr ak mon lamour dan sak mi fé. Mi èm kan lé kadansé. Mi santi koné bien aprésié. Dalon, si ti èm bien sa, vien bouz èk moin. Sa mèm la mizik nout péi vien défoul anou. Wa ke zot lé konésèr, Alon mèt lanbians. Tout La Rényon, mi ma shant pou zot tout mon ladmirasion. Mé mèm si lo tan lé dir, ouais, mi oi trè bien ke zot i asir. Anou bann Sin-Lézien, na la volonté avèk bonpé kouraz. Nou na lamour pou nout bèl vil. La fé konèt ali partou, partou. Ousa na lo méyèr zat èk zartisho, mé sé Sin-Lé. Ousa na lo pli bèl vag èk kélonia, sé Sin-Lé. Ousa na parapant in bo festival, mé sé Sin-Lé. Sa ti pri La Salette èk Sacré-Cœur, sé Sin-Lé. Sé Matitina épi Gro-Sèl, mé sé Sin-Lé. Na osi Vié Fourasho èk Maskarin, mé sé Sin-Lé. Sa na lo méyèr zat èk zartisho, mé sé Sin-Lé. Ousa na lo pli bèl vag èk kélonia, mé sé Sin-Lé. Ousa na parapant in bo festival, mé sé Sin-Lé. Sa ti pri La Salette èk Sacré-Cœur, mé sé Sin-Lé. Mé sé Matitina épi Gro-Sèl, mé sé Sin-Lé. Na osi Vié Fourasho èk Maskarin, mé sé Sin-Lé.